En esta ocasión, muchachos, pues tenemos esta caponera. Acá le sacamos el corazón. Acá tenemos los lápices de colores. Y por acá le estamos terminando de armar el motor. Vean, muchachos, este es el motor de una Torito Vaya 05. ¿Cuál era el problema, muchachos? Esta caponerita hacía un ruido espantoso. Cambiamos lo que era el cepillo allá, pero vean, muchachos, aducimos, sacamos conclusiones de todo ahí y era este señor, ¿verdad? Entonces vean, la parte de la balinera ahí se salieron unos balines ahí, entonces hacía un sonido extraño ahí. Entonces, para que vayamos conociendo los tipos de ruido, entonces hacía un ruido como que tal estaba moliendo algo ahí. Entonces nuevamente acá les dejo otro video para los amantes de la mecánica hasta dejarlo encendido.